Phung aisiri siri belai no kharokmasingcha, uanamasingcha patimung kasaiphikha Gondatwisa amchaio. Phung aisiri siri nok khamwi thapla chalangkha Bikram Singh Tripura ni Dolopati ADC village o tongma Kishore Parani nukhung. Joto rang ajimani samung khlai korom khiklaimani joto khamwi thapla chalangbaikha. Aswk simiya haphangni phasingtwi khungsa nok manjakmani aboni bagwi cement bo 40 bosta tei rod joto tonwimani phiyaba hor khamwi joto thapla chalangbaikha. Ngorok rang rok di tong. Ha? Rang 4000 tongo na? Hingke kagoj potro la joto document ses wngkha na? Nogo kagoj no ingo wngkha phurga ukha khe phurga ingo khe tong lakha. Kat bonduk rwmani sebo rang 4000. Acha, mo nini nok na? Hingke tma baiti khe khamanglai i nok? O, ang khai bungo Protik Bosong broni rogo miya thangjak. Hingke ang bo kwrwi hingke ba. Hingke o nongni bwrwi rok khai. Ai drogo, o, ngo satrai songnani hinya hom chungmani pho. Hingke subo hom chungwi twi lai lui glang thangjak. Hingke aro, ai, ho kisa misa tong na phle. Hingke suruni ngo thupani ho bwchagwi khamkai, bo khai, moni, o, parani, ngo para ni nogo beraijak. O mane, kokhai, i nogo ni nihik bo nogo kwrwi. Kwrwi. O. Hingke obo khai thupagini ho khamsamani. O, tabuk hingke nini khai oro tma tma khuti wngkha aro nogoni kunu manwi rok de mangrwkjak? Mungsa mangriya, srai paijak. Ekdom ration card teson card suja, ses? Ses paijak. O, hingke rang puisa rok khai nwng nok mangjak de? Hingke nok tangdi tangkha? Nok subo twngo first tini wngkha kisti lai subo lai mal nai paijak. Hingke tabuk wngkha 50,000 subo twngo puisa nai. To wngkha subo pijin rok waisa lo paijak hingke mairong bosta, bosta saija. Hingke aro mai mungsa hingke joto tuhu laku srai pailaha khamwi. Mangriya mungsa phung. Hingke tabuk kagoj potro joto se paikha. Hingke tabuk nwng khai tma khaiye, tma hinglai tabuk? Nwng ki joto kisu sahajyo dibi naki tma bo? Mane irgo kokhai, kunu borok rok phaijak de, aro i nok khammani kunu party ni borok rok kaisa kunui rok phaijak de? Party ni phaijak phainalai. O, sru sru phaijak bo. O, twngo president phaijak. Hingke bo kaisa, hingke bini wngkha logi ni he, bo he, ongo borok rokni phaijak. O, hingke parani nok khampugo para murani koi ekjon phaidi phaijak na phaijiya? Koi ekjon lai phaijak. O. Parani borok hingke ho twi lumani mangriya. Mangrwliya. O. Omo khai o duma lung lung nai khai? Bo mai. Mai. O, mai rok emne bwswk kanai? Mai mungsa. Mungsa na? O, hingke simit bo se kham, hingke omo khai simit? Simit joto twngo paikha phli bo. O. Hingke bwrwi bwsa rok lai mungsa kunu rok la wngya na bwle wngna lai na? Mungsa la wngya. O. Tamo hingke o kagoj potro joto lo pai paikha phli bo. O. Khamwi. Ar mungsa mangriya phli. O, hingke tabuk kumbol kangnwi, hingke kangnwi chwng mangrwgo. O. Aro mungsa mangriya. Document misi ekdom ses mungsa mangriya aro na? Ses mangriya. O. Hingke tabuk nini tabuk kok samani koriyo, kunu borok aro alada tong. O, wngko dara chini wngko gini kaisa. O, chini wngko chairman kaisa phaijak. O. Hingke parani borok le aro koi ekjon iro phaijak de irgo. Parani aro wngko koi ekjon phaijak. O. Hingke to thik ase hingke imo joto khambai laha. Borok bo kono ingo mani ya, borok bo nogo kwrwi. O bwkha yang Manasi sroganai, bosor puilani bagwi. Bosor puilani ingo puja khaimani thangwi oroni phirogwi, o Buigrot para de hina mela go thangwi pun tanwi phaile mane Manasi srognani hinya o bini baya bondhuni nogo. Obo chana thaimani nwng khai towai drop sopai na? O subo nihikai, mane kokhai ro nogo kwrwi, baiti khe nogo kwrwi wngkha. Twi odi thang na ki, nono de phone khaina thang kha ki, nwng nono jachai khaina na thangmani? O, ano call khainani thangmani po bwkhai. O. Tuma baiti khe call khaina thangmani bo? O, wngkha bazar de thang, wngkha sironi phaikhe bazar de thangpai janai subono call khainani hinwi thangmani kho. O, o. Chini IPFT ni chairman phaijak wngkha. Hingke chairman to chairman. Chini IPFT ni. Hingke nwng to chairman phaijak hwnmani. Hingke bo, bo hingke gwnwi bo, ki BJP de ki na IPFT de ki bobo bo. Bobo phailai rwgo. IPFT ni chairman. IPFT ni chairman phaijak na? Chini chairman sai phaijak. Thik ase. Tini, o, wngkha chairman sai phaijak. O, o, o. Bobo wngkha. Ani je Tiprasa je bonobosti khai tongmani, bini je tinini phwrwngni prai 9ta thiki rok. Hingke bo kaisa bo ang logino tongo. Hingke ang bo je social media no ang sai rwgo. Hambai nai jotono. Hingke ang saka, ang bo nogo no tongo. Bo o nokpho suda sa ang logi no tongo. Er moddhe yo jokhon ano telephone soika. Telephone maidhyome bini ake obostha kharap obo hai wngkha hingye ano sairikha. Sairmani pore yo ang je ani daityo palon ang khlainani bagwi ang phaikha. Er moddhe ani je leader rok tongna neta rokno ang party ni uddesho lage ang kaisa ang eta jobar phaikha. Bono ang janokha phone bai telephone maidhyome ang janokha. Hingke hambai no rwgo bono jokhon bini obostha kharap no nugwi ang ani joto toko party niris no ang je pharmani ang sajak ni ang wait khlaio. Hingke bini no obostha kharap no ang nuk phaikha. Bini je sorkar nung mamne simi joto toko bo tangya kho tabo tang. Bini simi timi joto khaim phaikha. Rod to kintu khaiya. Rod khaimano kintu bo rod dai choliyo. Hingke simi joto toko khambai no poro simi tar choliya. Hingke sorkar kaje bono government wngwi jodi nur kha. Pradhan Mantri Awas Yojana hingke kaisa nur mani bo tabo cement kaimani kai gorib borok jodi bo cement khaimani kai bo bohai khe khinai. Obo chwng kaisa chwng decision plan ma khlainai. Kendriya sorkar wngwi phabo bini je PMJY. Nur kha bini tangmiya kho. Ba odde tangkha tangmiya kho baki. Hingke bini joto ko khorcho no tabo bo, tabo cement bwswk kha 45 bosta cement larkha. O 45 bosta cement khe bo twmai bai painai ba. Obo kaisa chwng buji nanai bono sorkari je ani je sorkari bai be thekibo. Bo kisa bono ma wansonai, bo bono manai nai. Pai khna dai. Hingke ang jotono hambai.